Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Affirmative. Woi, halo Put, no. Udah login kok Put. Headshot. Double kill. Headshot. Wis, rame ya. Helmet protection. Halo. Ya, Baru bangun tidur kau. iya ya. Main untuk kapan ya? Hah? Headshot. Main untuk Chain kapan? headshot. Kenapa? Baru login aja. Helmet protection. Headshot. Helmet protection. Login sini Put. Headshot. Patah-patah soal deh. Chain headshot. Helmet protection. Tuh. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Headshot. Chain headshot. Headshot. Rame ya. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Chain headshot. Affirmative. Chain headshot. Chain killer. Chain killer. Duh, di situ dia. Go, go, go!
Ya. Chain headshot. Chain headshot. Tuh di situ. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Blue team win. Aduh. Timnya banyak yang minus. Tumben main pagi ya. Heeh. Ini aku kurang enak badan, jadi main PB lah. Let's take it slow. Where you go, I go too. Rizky, kok nggak ada login kok dari kemarin sampai sekarang, Rizky? Down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time. Okay, let's go. Let's take it slow. Headshot. Chain headshot. You ask me how it got here, so you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're Triple kill. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's go down. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going. Pasta nggak kena dong. Aku malam on cuma teriakan nih orang pengen pulang dari luar kota. Oh ya sudah, login lah sekarang. You know you'll have a good time wherever. Headshot. Let's take it. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Easy. I talk about your mind. Sarapan dulu itu, oke. You put Gak usah sarapan lah, sarapan main PB aja. I have the best times, no matter what we go. And even when we
Gak kena dia, bah. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Meleh. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time. Headshot. Aduh sih itu dia, bah. Headshot. Double kill. Headshot. Chain headshot. Alah, di situ dia. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Agak kedip dia. Duh. Headshot. Headshot. Chain headshot. Triple kill. Headshot. Ayah lagi live ayah. Tumben live pagi-pagi. Ambil jam tayang, Put. Headshot. Bukan putra ini ayah. Ah? Apa? Bukan putra ini. Siapa tuh? Oh, Rizky ya, astaga. Kayak Putra suaranya. Kok suaramu mirip Rizky ya? kayak si Putra lo suaramu lo, astaga. Ini Mamat ayah. Astaga Mamat, astaga. Nah ampun, suara kalian mirip-mirip kakak beradik kalian ya. Mamat tampan kan? Iya. Yang mana Car Mamat? Yang chopper ya. Oh, chopper. Protection. Headshot. Yang main rame aja. Chain headshot. Cancel lagi. Astaga. Oh iya, login lah. Plus 90 tuh. Sama anak ICR main. Minus-minus. Oh, ada. Headshot. Protection. Chain headshot. Aku pikir nggak ada orang di DS. Den.
Nih, Sini kau. Teper. Thailand. Teper majulah. Sini kau. Gila. Pang Main di mana? main di mana aja boleh. Ah, babi. Ayah tumben banget loh ya, serius ini. Apa ya? Main pagi ini. Aku tidur jam 6 sama anak semalam. Jam 6 apa jam 5? War kami sampai jam 6. Astaga, sekarang baru jam setengah 10. Nah, itulah. Sama Dito. Gak bisa, Sama Dito, ayah sama nggak bisa Koko. tidur. Apa ya? Biasalah habis itu. Enak-enak. Astaga. Enak. Chopper tuh masih 12 tahun ya, nggak tahu dia. Wah, astaga gelapnya. Sampai banget lu cuy. Aduh anjing, bocah goblok. Susah ini anjir. Jadi noob anjing teki. Gini-gini aku balap-balap TF loh sama ayah. Biasanya kan kalau minus cuci darah ya. Itu Ya dia. enggak ya? Aku selagi FC nih, siapapun ku bantai ini. Budi. Serius loh, entah kenapa FC tuh kayak, duh, Chain headshot. Minus semua lo, tim sebelah lo. Hanya ICR Impossible ini aja nggak minus. Yang lain Iya. minus semua. semuanya minus ya bener. Gila. Noise tampan siapa? Mat. Noise fire tampan. Almer. Hah? Member baru itu. Almer namanya. Amen, Almer. Almer. Amer. Wah, bokong. Namanya nama ini, nama minuman keras aja. Almer ayah, bukan Amer. Amer. Almet. Susah Almet anjing lah. nyebutnya. Kayak main BM aja Almet. Headshot. Nah, ada Mas Randy tuh. Blue team win. Gila. No teki-teki lah. No teki-teki dia. Yang itu si ICR itu sih yang kuli pabrik pas 90-nya kayak ini kayak script. Enggak, biasa aja. Kalau sudah ketemu sama Gila Nobu, ya. kalau ketemu udah Nobunaga Katana, udah kena mental lah. Oh. Tadi aku lawan, cuman Mana si Randy? Keren sini. Robot ayah nih lo keren. iya keren. Kalau ada event itu aku balik lagi lah. Oh, kemarin ada banyak event ini. Diskon. Aku beli sebulan diskon 50% kemarin ini. Ya ampun diskon pula. Uh-uh. 50% berarti jadi kalau 100.000 itu kan dua. 100. 100.000 Dua, dua biji. Iya, sepasang 100.000. Kalau nggak diskon kan 100.000 itu satu biji tuh. Iya, 200.000 dua biji sepasang 200.000. Sama robot hantu, aku stok robot hantu sebulan juga stok, belum gue pakai. Robot hantu kayak si ICR anak goib ini. Oh tahu. Kemarin kan itu juga di premium shop. Oh, Dia dari kemarin tuh ya nyari ayah. Pas saya AFK kalau nggak salah dicari-cari. Oh ini yang Davi yang kemarin itu ya. Mas Fen. Mana si Mamat? Kampret si Mamat ini. TRD aku. Oh, TRD apa aja TRD?
TRD apanya? Nggak tahu. Berarti bukan Gavi Katana tuh bukan. Ih, bukan itu. Oh, klannya TRD. Iya kan ada kan anak Katana namanya Gavi. Ada Gavs Katana gitu namanya. Oh, Kalau Gavi tahu aku, tapi kalau Davi nggak tahu. Bedanya G sama D. Ternyata ya. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. masih Mamat tadi. Udah out DS. Keluar. Udah out DS dia. Enggak kayaknya deh, sampan enggak tahu. Headshot. Oh, Iya, nggak ada orang di DS sampan. Headshot. Chain headshot. oh. Ih, anjing. Nggak kena. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Apa Roy? Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Oh, sembunyi dia. Gila, langsung aja bantai deh. Langsung udah 13 aja dulu. Helmet terus nih bocah, kampret. Masa gak nembak apa lah aku. Headshot. Astaga. Ini Grom nih bener nih. Wih gila ya, 81 dia. Gak tau lah. Belum jelas. Headshot. Helmet protection. Oh, Headshot. Selalu muncul dari markas terus si ARM-nya tuh. Anjir. Baru mau maju aku tiba-tiba nongol. kena press nih timnya. Dua aja anak Katana lo selesai dia. Sakitnya si Grum ini. Gak beres ini. Lihat ya. Kayak I'm lock gitu. WH si Grum. Kau lihat replaynya deh. Lihat tembok dulu dia. Headshot. Kalau lompat gitu. Anjing itu. Chain headshot. Chain headshot. WH si Grum itu. Helmet protection. Oh, Grum. I'm in position. Headshot. Ih, Chain headshot. I'm in position. Go, go, go! Oh, Grum. satu kali ya. Nggak miss tembaknya loh. Astaga, K2 babi. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Enemy spotted. Enemy spotted.
Sakit kali, WH tuh anak orang ajar. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Kau lihat replaynya coba si Grum itu. WH itu. Udah ya dari tadi cuma juga emang nampak cek. Helmet protection. Sakitnya. Gila. Helmet protection. Oh. Helmet protection. Si damage. Headshot. Helmet protection. Sakit. Dia terus nembak aku lu anjing itu dari mana dia nah? Iya, lihat ding. Iya. Berapa peluru doang aku mati sama dia, anak haram itu. Chain headshot. Chain headshot. Satu darahku bah. Headshot. Chain headshot. Wow, sakitnya pelurunya anak. Wah, nggak ngokang reloadnya anjing itu. Tidak kena. Helmet protection. Kena terus aku sama dia anjing. Wow. Guna. Headshot. Red team win. Anak haram itu. Gua janji. Lapor. Iya, udah. Dari room tadi aku lapor. Anak haram bah. Tapi sih ini Davini ini ODS. Vicky ya mau BM. Langsung tak ini dia apa ngedon dia. Minus dia. Bukan anak RF dia ya. Bukan anak katana bukan, nggak tahu Gavi mana tuh. Gak kenal lah ya emang pas di One tujuan. Enggak. Oh, baru kali. Kayak tai tuh anak. Bisa-bisanya loh. Wih, dia recoilnya naik, cuman cheat damage itu loh. Langsung nembak ya. Enggak, cheat damage itu apa? Sakit. Pelurunya itu 2 pelor mati, darah selasi kedua mati. Gila. Burst damage gitu ya, langsung mati kan. Gila. Dota. Pagi-pagi nge-cheat, ampun aku. Bodoh. Itu monitor baru ya. Siapa? Iya itu loh yang di grup. Oh, udah lah. Itu monitor aku yang waktu belum ganti 144 itu. Mau buat untuk baca live. Untuk baca live itu di situ. Jadi pakai 2 monitor kayak gitu. Nanti butuh meja gede dong. Iya. Panjang mejanya, panjang 180. Iya jadi panjang. Oh iya. Meja gaming. Apa sih? Davi. Halo, ini Davi Premium. Oh, Dani. Sini Dan, login Dan.
Dani premium kayak nama minyak mobil aja kau premium. Ini MVP-nya udah berubah-ubah nih. Headshot si Putra. Udah. Ayah 2 di bawah. Masa aku 2? Striker ini susah. Ayah partisipasi sama Win ini Oh, yang udah megang. ya. Udah tinggal. XP kill masih striker sih. Emang dari dulu war mulu dia ya. Nah, readyin aja yuk. Mm-mm. Aku mau cari kill aku. GB aku. Udah berapa juta emang ya? Itu kau klik 8.400.000. 86. 87. 87.400. Ya 87.400. Masih kerja ya, belum bisa main, nonton aja. Oke Dani, jangan lupa di like, di share ya. Share ke ini loh Dan, ke grup-grup Facebook orang gitu loh. Facebook grup PB. Bang Dani. Oh, itu tidak Bang Dani yang ini ya, yang nick apa sih kemarin? Pak. Dani ini yang baru masuk Sung CN Ya. itu loh. Aduh, siapa namanya? Yo, tahu aku. Apa Dan nama nickmu Dan, lupa ya Dan? Bintang 1 kan itu. Iya, bintang 1. Buzet udah login aja. Iya Roy. Kan udah aku bilang aku nggak masuk kerja pura-pura sakit. Pura-pura sakit kan. Pura. Sama Roy loh, war semalam. Oh, by the way, itu ya preman itu nggak login karena katanya dia mau nikah. Oh, Syrian. Aku tanya, Bang, kenapa nggak login? Lagi sibuk, lagi pengen nikah, mau nikah katanya. Wah, Tokugawa ya, Tokugawa. Oh, enggak, ya benar-benar. Iya, langsung CN dia. Ah, iya, Tokugawa Katana. Brother bagi-bagi cash, bapak kau bagi-bagi cash. Kau pikir gudang cash apa? Guys ya, aduh TB-nya hidup ya. Masa? Tim balance-nya hidup jadi harus sesuai. Agak sih, bisa itu. Ayah dulu nanti. Nah. Oh, dia mau temenan gitu loh. Kalah terus loh mereka loh. Okay, let's go. Tapi kalau setim rebutan pasti berempat itu. Iya, rebutan, nggak ini. Headshot. Ini kali di gimana ini? Secure. Dari mana di gimana bisa keluar? Heran nggak ada. Duh, nggak kena. Walaupun pakai APC dia, aduh susah naik dulunya. Kalau nggak WR4, kalau nggak WR4 APC-nya susah. Nggak kena, aduh. Gila 18 dari, kan cheat itu 72 itu, apaan itu? Itu anak insecure ya, tapi nggak tahu deh. Enggak lah. Digimon 1 kutip 2. Iya, tadi aku lihat klannya insecure, tapi nggak tahu kenapa dia sama kayak insecure. Apa emang gigi kali? Atau dia ini nyamar gitu. Kita setim ya, jadi nggak tahu kill cam-nya macam mana. Karena nanti kan nanti kan ngomong sendiri nanti sebelah. Iya, kabel rescue bla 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 bla. Headshot. Chain headshot. Sakit kali makan kena rokok atau rokok. Iya, perih ya. Oh, bulan 4 loh bisa dia TF loh. Wah gila gila. Acak anak goib nggak kena dong. Headshot. Waduh. Helmet protection.
Di kanan terus dia ya, si Possible ini. Iya. Kita mau maju, mau bokong yang di kiri, dia muncul. Headshot. Mati kau. Ya susah kita mau maju dari kanan. Tiba-tiba dia muncul. Chain headshot. Chain headshot. Oh. Ini dari mana EXO cucum nih? Wow, udah deket banget deh. Wajar. Paling males loh mati sama kiper ini. Headshot. Video, oh mantap. Chain headshot. Gak kena aku baca lagi. Habis peluru aku susah loh mokong itu. Kalau pakai combat susah ya, tapi apapun pakai pisau apapun susah sih kalau mau bokong. Entah kenapa itu aneh. 14-7 dia. Hebat kali deh gimana aja nih. Iya, lawannya ICR loh ini. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Waduh. Markas dong dia dong. Ada game cacing, itu dia. Nah, mampu. Headshot. Headshot. Chain headshot. Protection. Gak kena dong. Nah, takut di gimonnya itu. Aduh. Alay. Helmet protection. Nah, lihat di gimonnya mulai ngerem dia. Ngerem, takut di report. Headshot. Bukan udah takut report, takut RGM itu. Tapi jarang ya cheat yang sebarbar dulu. Enggak terlalu. Ini sekarang masa-masa game school itu loh, astaga nggak bisa gerak. Nggak ada lagi sekarang kenapa itu. EXO itu. Mampus lah EXO. Anjir. Makanya bilang tadi, ada juga rupanya yang komen si Evo itu. Mana nih mainan itu anak? Chain headshot. Oh, Helmet protection. Kontol hati kita. Saing tolong dulu yakin. Saing nih siapa ya? hah? Saing. Dorki cheater udah biasa sih. Nggak kena nembak.
Duh, bisa kalah nih ya. Ada GM tuh anjing. Oh, ada GM. Pantesan. Pantesan ngerem. Mm-mm. Si Al-Kasam itu kan. Headshot. Oh, Anjing. Headshot. Ini nih yang asik kalau ada GM gini. Jadi merasa aman. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Headshot. uh. Mau dibalap aku. Headshot. Oh, tidak Chain bisa. headshot. Oh. Red team win. Tidak satu. Wih, nggak bisa diinspek deh ya. Nggak bisa. Klik kanan aja nggak aktif. Mm-mm. Klannya loh, puncak komedi loh nama klannya. Kalau si Crazy itu ya pencari cheat. Hah? Kalau yang si GM Crazy itu. Polos loh si EXO tuh loh. Anjir. Evo atau Exaf. Al-Kasam juga cheat itu. 2 cheat itu. Mana polos pakai dual mic itu? Polos sih bener. Polos. Dan mana kill yang segitu tadi? Mana dia skill kayak gitu? Itu biasanya live itu GM itu. Kalau keliling-keliling kayak gitu. Cari-cari ini pagi. Heeh. Oh, nggak pakai face dia I'm Impossible itu. Holo doang dia. Mana gaib. Oh, anak gaib ini Lukes. lengkap nih. Full case dia. Wah. Oh. Kasian loh. Mereka kalah terus ya, kasian ya. Tadi dari berapa men? Gitu ya. Ya iyalah ya, yang nggak tidur. Tidur sebentar. Bisa ya bangun jam segitu. Udah tidur jam segitu bangun jam 9. Ya kayak mana anakku ribut main-main. Oh, teriak-teriak gitu bangun lah. Oh iya ya. Bukannya di kick di Gimonnya itu, astaga, ini orang.
Casting no kill. Gila. Bisa-bisanya di-raid sama dia loh. Digimon itu masih dibiarin, bintang 2 tuh masih dibiarin. Bintang 2 loh, sayang banget. Helmet protection. Headshot. Ah, aku yang kena anjing. Helmet protection. Sanom spot ikut mabar boleh, boleh Sam spot. Boleh sini. Luis kah itu? Ganti namanya lah. Ah, susah aku manggilnya jadi. Luis kah itu? Sam apa? Sam spot. Aku anjing. Headshot. Iya. Oh iya. Sini Luis 1111. Publik 1, server 1, room 11. Headshot. Chain headshot. Duh. Dari situ invisible. Tengah ya, tengah ya. Oh, udah mati. Chain killer. Headshot. Iya, habis peluru tadi kan. Peluru exap ini. Pilih. Sap. Chain headshot. Chain headshot. Ah, iya. Duh. Wow. Helmet protection. Helmet protection. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Astaga, nembak apa laku? Aduh. Rame kali situ nggak kena ataupun.
Anjing. Headshot. Helmet protection. Double kill. Si positif juga kena tembaknya. Babi eksak nih main badan dia. Headshot. Walah. Wow. Kartens katana. Si Luis. Siapa itu ya? Oh lu. Kenapa pindah clan ya? Nggak tahu. Dia ikut klan kawan kita. Astaga, nggak kena dong. Kopi aku Mak Deon. Protection. Kopi. Kopi. Helmet protection. Nggak ngerti lagi aku. Headshot. Chain headshot. Headshot. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Satu lagi. Ayo. Aduh, balap dong. Helmet Oh, protection. Blue team win. Oh. Ready terus di Gimon nih, hebat kali. INZ. Kick lah itu di Gimon nggak guna itu. Ke cyber nih, ikut aja. Doang, Nonton live. doang nggak live apa ya? Nonton doang. Kok nonton Nonton doang harusnya.
BD. Alah, polos. Minus aku yakin. Clan BD bubar. Oh, pada pensi. Enggak, itu paling kena hack gitu. Nge-cheat mungkin orangnya kan, kena phishing. Eh, walah, pura-pura itu aja, pura-pura heran. Nggak mungkin. 50 free CN ya susah lah. Polos kayak gitu makin 50. Heeh. XG pun kalau lawannya agak ICR agak 4 orang ragu kita. Apalagi kalau lawannya Katana. Susah lah dia makin 50. Iya, susah tuh. Ya, Protonegoro. rekrut lah. Ah, Gak maksudku ICR rekrut dia mungkin. Pakai helm bang. jago enggak nanti. Cobalah. Pakai helm bang, sebelah galak. Dede. Aku live juga ya. Mantap. Mana? Coba aku mau lihat live-mu, Luis. Masa? Exam sport, exam. Enggak ada kan? Si Luis. Exam bukan. Alright, let's move out. Ntar main dulu Luis. Helmet protection. Susah kali nyarinya lo. Apa diubah ya nama YouTube-mu tuh? Biar enak orang nyarinya. Headshot. Dual itu. Headshot. Headshot. Chain headshot. Kurang. Yang detail tadi lah, udah ketunjukin malah kayak gitu. Widih. Headshot. Widih anjing. Bisa gitu. Aku pun kaget liatnya. Ah, Headshot. Headshot. Chain dia manjat-manjat headshot. ya itu diamond itu.
terus badanin orang. Waduh, gak kena. Biar itu berat. Satu. Double kill. Walah. Helmet protection. Headshot. Dari mana di urengnya nembak? Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Ih, kantong orang. Siap loh. Oh, bola. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Duh, gak kena. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Main doang anjing nih. Chain headshot. Salah kita lo ya. Chain headshot. Chain headshot. 3 ke bawah itu minus semua. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Ayo Luis, nggak kuat deh. Nggak kuat si Luis. Saya bilang dari kuat. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Belum lah Tina. Yang lah tidak. Kopi. Ya, Kopi.
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Oh, Shot. Headshot. Chain headshot. bisa yang membantu. Helmet protected. Win. Itu nggak mati. Gila si Luis loh, mukanya loh. Gila, rambut pirang. Kok bisa di situ ya? Udah banyak tapi subscribermu ya gila 29.000 loh. 29,7 ribu anjir. Jangan kemana-mana. Alah, Digimon semua timnya lo. Anjir. Okay, let's go. Baterai lemah. Oh, udah play aja. Kan tidak kau simpan semalam itu. Wih, Headshot. Helmet protection. Headshot. tuh harus peluru aing.
ramenya. Widih. Shot. Chain headshot. Chain headshot. Patah-patah tuh orang satu. Impossible kan, impossible itu. Patah-patah ya. Iya. Patah-patah dia bang. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Chain headshot. Chain headshot. Yuk yang nonton yuk, di like yuk, di like, di komen, yuk, di subscribe yang belum subscribe. Headshot. Double kill. Helmet protection. Helmet bang. Headshot. Chain headshot. Duh. Helmet protection. Anjing eksak nih. Helmet protection. Headshot. Ampun dia orang. Lumayan ya mainnya. Gerun itu. Headshot. Chain headshot. Udah bebas baik. Chain headshot. Walah ampun eksak, nggak kena eksak. Ampun mati yang mau. 8-9-13 dong. Widih. Baju free ya nih. Tuh, gila. Bisa kayak gitu. Mulai. Anjing apa ini?
senjata babi itu ya. Makasih itu kurang ngajar senjatanya. Iya. Helmet protection. Kalah loh kita nih. Dari markas terus keluar. Helmet protection. Impossible loh. Headshot. Kalau cocok harga gue jual ya channelnya, astaga. Jangan jual lah channelmu. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Ih, udah banyak kali kipernya. Chain headshot. Widih. Wih, anjing serius Jeremy. Hah? Kayak ini deh. Kayak langsung nembak gitu. Nggak tahu. Langsung kayak gitu tadi. Rata mereka loh. Apa berbaris mereka. Iya ya, banyak kiper di tim itu. Chain headshot. Chain headshot. Berbaris dia loh. Chain headshot. Satu lagi. Blue team win. Berbaris dia tadi, enak kali aku. Orang 4 apa orang 5 aku dapat tadi. Berbaris loh. Gila. 4 tadi. Enak kali aku. Headshot. Semua. Berapa Luis kau mau jual channelmu? 100.000 sini aku bayar. Udah berapa jam tayangnya? Gila season core aku pas 100.000 match loh, gila. Apa? Season score 100.000. Oh iya bener, pas 100.000 season loh. start. Berapa Luis? Ayo, berapa mau kau jual channelmu? Ini cara yang bola kemarin kah, Luis? Cara pula. Channel yang ini kah? Channel yang tahu apa bola-bola itu kah? Apa? Ya, ayah dibilang cheater ya. Siapa bilang? Ini diamond ikan-ikan ini, ikan-ikannya udah terbantai. Gak terima dia. Di-kick ya, anjing lah. Si Jufrian tampan nih, anak anjing ngomong anjing bela ya pula dia. Iya kan dia tahu. Nge-cheat dong katanya. Ya, biasanya yang ngomong kita cheat tuh yang itu, yang ikan-ikan yang ini yang nggak tahu. Kayak mana mau nge-cheat? Kau coba inspect ya, orang itu yang bilang aku cheat, inspect coba 4 baris loh aku. Oh, los. Yang mana? Enggak, dia bilang ayah cheat. Dari mana ayah cheat? Kamu di inspect 4 baris loh, bukan 3 baris, Iya, 4 baris. Udah 4 Udah baris, full ada. gitu. Yo enak. Wih, rame, wih. Nah, nonton Udah jam nah. ini. Siapa yang ngomong aku cheat? Ayo tadi. Yo yang nonton jangan lupa di-subscribe ya. Cheat dari mana coba? Kalian lihat lah pemainnya. Gue yang Reza Winarko bang. Oke, Reza Winarko. Oh, jangan lupa di-subscribe Reza ya. Helmet protection. Headshot.
like-nya ya Reza ya. Sing. Reza Winarko. Oh. Wow. Gureng, nggak ureng. Geurene. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Duh, ramenya. Headshot. Chain headshot. Timbul tuh keluar dari kanan itu loh, tiba-tiba loh. Lagi itu dia. Chain Kita headshot. bokong kan. Tiba-tiba dibokong balik sama dia. Chain headshot. Aduh, pas pula aku nongol kemana. Helmet protection. Gak kena dong. Wah ampun. Orang kena APC nak WR4 sama apa? Bebas mau WR4 sama Bebas kalau asal ada WR4. WR4 tuh supaya pelurunya gak naik-naik itu doang. Tergantung ini main kita lagi tuh. Chain headshot. Wow, lagi reload dong. Sama tekad yang kuat bang. Headshot. Go. Dekat yang susah. Chain headshot. Chain headshot. Tahu. Aduh. Baru dia. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Uy. Helmet protection. Gak kena deh. Helmet protection. Baca dia. Headshot. Helmet protection. Chain headshot. Winarko. Kau nggak lari dari sana mati atau Winarko? Chain headshot. Jadi sudah kena. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Turun. Ih, pantek. Sama aja dia. Patah-patah impossible ini anjing. Aduh, patah-patah dia. Helmet Lag ya. protection.
Headshot. Dia jadi RM pula kan. Anjing gerong nih. Jangan nongol makanya. Boleh ya. Headshot. Chain headshot. Wow, dari mana ada juga? Wow. Gigi urengnya. Headshot. Chain headshot. Ada aneh ya mainnya. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Ih, nggak kena kau. Red team win. Patah-patah dia tadi loh. Impossible. Loh. Kok aku nembaknya dia gerakan patah-patah. Tiba-tiba mati kan kita. Hmm. Kadang-kadang dia tiba-tiba nongol. Anjing lah. Oh. Oh, yang tampan ini masuk ICR. Mr. Bonded itu ya? Iya. Siapa namanya kemarinnya? Nggak tahu. Aduh lupa aku. E-boys enggak salah, lupa. Tapi dia nggak CN ya, bawa-bawa nama tampan ke si CR. Iya. Kau lihat anak katana ada nggak yang nggak CN? Mana ada lagi? Cuman si Roy aja yang nokur itu. Iya itu doang, itu pun jarang main. Yang lain udah CN semua. Ya rata-rata CN. Sebagian besar ya CN udah. Kalau orang nggak CN berarti dia tuh nggak niat di satu clan itu. Itu aja. Iya. Kalau dia udah CN, oh berarti dia udah niat. Nah, yang deh. Nyari kill aku, mau GB nanti. Masih berapa persen ini? Ini kok 57%. KD aku 57%. Aduh. Cantik kali bintang 4 ini ya. Nggak nyangka ya, ayah bisa bintang 4 loh. Tiap hari GB ya nggak ya wajar. Nggak nyangka. Dari game school ayah bintang 3, ke Garena bintang 3, untuk ke JP itu bintang 2. Terus GB lagi, naik bintang 3 lagi. Nggak, Oh sempat ke rollback. kok sempat ke JP itu bintang 2 carku. Dari Garena ke JP itu. Kalau XP ya. Enggak, beda XP-nya. Kalau di Garena Oh, beda XP, XP-nya. sekian udah bintang 3, kalau di JP itu bintang 2 gitu. Helmet protection. GU rank ini. Headshot. Kalau Chain headshot. Waduh. Helmet protection.
Aduh, LC pula bukan kelihatan gini. Dimas, halo Om, halo Dim. Login ya, Dimas. Anjing. Astaga, goreng lagi nih. Headshot. Apa bang? Headshot. Gorengnya ini. Aneh ya mainnya, nggak bohong aku dari tadi. Lurus sekali ya. Aduh. Semangat Om. GG, sini J, main J. Minus aku J. Kok jarang kau lihat main di CRG. Wow. Helmet protection. Ngecheat ini, nggak reload dia. Ngecheat, nggak reload. Anjing itu. Cheat itu kayak orang itu. Nggak reload dia anjing itu. Apa nggak reload? Apa? Nggak ngokang. Chain headshot. Apaan dia? Chain headshot. Chain headshot. Kalau nggak ngokang pasti cheat itu aja. Chain headshot. Chain headshot. Ngokang loh dia. Chain headshot. Wah, ada si Juk. Iya. Gua nggak reload, nggak ngokang kau. Gila. Nggak ngokang coba. Aku pakai quick king aku loh. Quick reload loh. Aku ngokang. Tuh. Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Kau lihat dia ngokang nggak? Tadi ayah lihat di cam ayah nggak ngokang dia. Ini tim kita juga ada cheat nih. Hah? Tim kita juga ada cheat. Yang TF-nya itu? Iya. Masa MTF kita nih? Cheat? Mayor Iya ya. Heeh. Headshot. Chain headshot. Nih polos loh dia nih. Tuh lihat, Chain headshot. belakang aja dia polos loh, gak ada isinya. Chain headshot. Anjing MC itu.
Astaga. Headshot. Helmet protection. Iya, kan ada tembak anjing. Headshot. Chain headshot. Triple kill. Fire in the hole! Fire in the Yuk, hole! yang nonton yuk, di like yuk, di like, di share, di komen yuk. Ya Tuhan. Selalu dia di situ. Boleh Headshot. dia ngokang-ngokang nggak? Tadi ayah lihat tadi dia ngasih aku nggak ngokang. Ini reload apa kayak gitu coba? Chain headshot. Go, go, go! Headshot. Aduh, minus aku loh. Headshot. Chain headshot. Ada yang sini. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Anjing nih. Parah jadi. Helmet protection. Go, go, go! Helmet protection. Win. Di rumah kakak Sukri aman kau nak ngambil motor ke rumah baik. Kakak demam dek. Kakak demam, aman kau nak ngambil motor di rumah baik. Masya Allah, Omikron lagi. Nggak tahu lah. Iya ke rumah baik kau ya. Yuk yuk. Oke. Yuk, yuk. Yuk yang nonton yuk di like yuk. Di like, di komen, di share. Aduh. Kalah apa menang kita tadi? Menang ya? Apa kalah? Menang. Menang tipis sih. Nggak ngokang dia loh. Oh, nggak pakai quick reload loh. Mana coba? Quick change weapon doang loh, nggak pakai quick reload dia loh. Quick change weapon. Wow. Quick reloadnya dia nggak pakai. Apaan kayak gitu? Ayah yang pakai quick reload aja masih ngokang loh kalau ngisi peluru. Kalau reloadnya. Aduh, Iya, pakai Black Blaber itu bang ya. nggak pakai reload kita. Pakai beret itu dia school. Apanya? Ya walaupun baret school Dia pasti rumit. ngokang. Tau nggak ngokang? Dikokang kayak gitu loh. Gak tau lah.
Aku lagi minus-minus juga mainnya. Aduh, nggak tahan aku. Aku toilet dulu ya. Aku di lobby. Mm-mm. Tanya deh sama orang deh, kalau misalnya pakai quick reload apa pakai baret, yang namanya ngisi peluru tuh harus ngokang. Memang cepet, tapi harus ngokang dia. Kalau replay kadang delay gitu om. Alright, Enggak Dimas. Karena udah pernah kan sama orang kayak gitu. Dia reloadnya nggak ngokang, dia ngekit itu. Bukan karena delay, beda delay beda. headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Head protection. Chain headshot. Headshot. Helmet protection. Chain headshot. Headshot. Ini nggak kena dong. Headshot. Helmet protection. Fire in the hole. Headshot. Helmet protection.
Headshot. Chain headshot. Fire in the hole. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Chain headshot. Helmet protection. Go, go, go! Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Go, go, go! Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Helmet protection. Helmet protection. Headshot. Helmet protection. Go. Headshot. Helmet protection. Fire in the hole. Headshot. Chain headshot. Fire in the hole!
Di situ dia nggak lihat aku. Anjing. Headshot. Chain headshot. Fire in the hole. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Blue team win. Apaan kok makro? Hah? Tujuh masih, namanya. Aduh.
Pindah dia. Oh, off. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Helmet protection. Aduh, itu dia. Asid, shit, Mr. Bodit. Yang mana caramu, Mr. Bodit? Jangan lupa di subscribe ya, di like, di share, di komen.
Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Wih, Helmet protection. loh. Nggak kena-kena dia. Helmet protection. Headshot. Headshot. Protection. Chain headshot. Chain headshot. Tuh. Alsit yang minus bang, yang minus yang mana? Namamu yang mana namamu? Duh. Bokong. Headshot. Helmet protection. Wow. Yang mana Mr. Bodit Carmo? Nicknya apa nicknya? Wah ampun, bisa nggak kena aku. Duh. Helmet protection. Nggak kena loh. Headshot. Chain headshot. Nggak kena. M1 bang, yang mana M1? Namanya apa namanya? Namanya bukan pangkatnya aku tanya. Namanya siapa namanya? Double kill. Headshot. Chain headshot. Tuh. Saya yang G-Uren bang. Oh tahu ya Bagas ya. Coba kau live Bagas. Nggak bisa loh setahu aku ya. Cuman nggak tahu lah kalau emang delay replaynya nggak tahu aku. Karena saya pernah juga ketemu orang kayak gitu. Reloadnya juga ngokang gitu. Iya reloadmu tadi nggak ngokang di replay di kill cam. Lu bisa nggak ngokang tuh. Kalau setahu aku walaupun dia pakai switching pakai baret masih ngokang dia memang cepet. Cuman dia ngokang gitu. Kan ngokang lah. Nah dia narik ke belakang dulu itu. Tahu lah ya kalau emang
kayak apa kayak. Chain headshot. Biasanya yang BIM tuh kadang-kadang nembak. Bukan nembak badan kena kepala, reloadnya itu loh. Bukan nembak badan dapatnya HS. Kayak gini loh, reloadnya loh. Nah, kan ngokang nih lo narik. Nah, dia narik ke belakang kayak gini loh. Nah lihat, nah dia harus narik ke belakang. Itu yang namanya ngokang. Kan nggak tahu kalau memang delay apa jelek. Blue team win. Kayak impossible ini nggak pakai quick reload. Nggak mungkin dia cepet reloadnya. No, quick reload juga kok saya. Nah, itu ini aku pakai topeng ya, pakai topeng sama quick reload kayak gitu reloadnya. Aku pakai baret juga, pakai baret hijau kan mempercepat reload juga itu. Tapi harus ngokang. Itu teman saya RM-nya. Oh, nggak tahu aku mau temanmu apa, cuman aku nggak masuk di akalku. Oh, Bodits bang, oke Bodits, makasih Bodits. Yang aku tahu harus ngokang itu. Harus ditarik ke belakang itu loh. Apa? Kokangan itu kan. Kalau misalnya nembak tek, harus ngokang. Bohong bang, Mr. Bodit. Soalnya kami kalau nggak salah pernah ketemu orang kayak gitu. Iya, pernah kami ketemu orang kayak gitu. Dia nggak ngokang. Ini anak pas kami inspek polos. Bukan reload kan ngisi peluru. Itu dikokang itu loh. Apa sih? Ya kokang lah ya namanya, ditarik ke belakang itunya loh. Kok nggak salah, nggak usah TV, nggak usah TV. Kalau memang kau nggak nge-cheat ya sudah, kalau kau nggak nge-cheat sudah, nggak masalah sama aku. Cuman aku nanya dia nggak ngokang itu doang. Lagi mana tuh? Till the day that we dreamed of, I see it coming as we press on. Nggak tahu di menit keberapa, nggak tahu. Pegang Bodits, RM ya Bodits, coba. Aku nggak tahu di menit masih agak ke belakang kayaknya replaynya. Iya.
Tapi enggak deh, 40 menit enggak lah kayaknya. Nah ini loh, ini dia pas ketemu. Ini ngokang aku ya, nah narik ke belakang ya. Gak tau apa delaynya apa ya. Nah. Narik ke belakang, ngokang masih. Ah, dia langsung nggak ngokang. Ini aku ngokang masih. Aku cuman curiga di situ doang. Nah, ini nggak ngokang. Udahlah, kalau memang kau nggak cheat ya udah nggak apa-apa. Pakai itu ada di deskripsi. Mouse pakai rifle 100. Nggak script itu lihat dah. Lihat aja liveku masih getar, masih naik loh pelurunya loh. Nggak benar-benar apa sih kata orang tuh. No recoil tuh nggak naik, dia masih. Masih pengaturan coba. Nggak main lagi bang, mau nonton apa? Ntar. Cuman sekali kayak aku dapat tau. Loh kok RM-nya? There is no room for joy, but I find so late.
B4 tambah B1 jadi B5. Aku suka karakter Myong. Enggak aja jelek karakter Myong ini gede kali kepalanya. Ah. Ayo. Siapa tuh? Jai, aku tinggal sendiri ya, nggak apa-apa ya. Kau kemana? Ini aku ada tugas kuliah. Ngapain kau kuliah? Biar tampan, biar sukses. Kau kuliah jago nggak main PB? Ya nggak apa-apa, nanti juga jago kalau sering Tuh. kuliah. Kurang ajar. Ntar aku lanjut lagi ya. Lanjut. Oke ya. Astaga, nggak kena. Kurang ajar 50 tuh. Headshot. Protection. Wah, ampun nggak kena. Headshot. Chain headshot. Ada satu orang. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Triple kill. Headshot. Duh, kokong. Chain headshot. Chain headshot. Double kill. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Lele. Bisa-bisanya bokong aku di situ. Wah, ampun. Di kanan dia. Headshot. Chain headshot. Anjir. Gimana Zai ini? Nggak kena aku. Helmet protection. Luke. Kena si Luke. Chain stopper. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
Kenapa lah aku ngincer yang itu? Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Astaga, di situ dia nggak lihat aku si Luis ini. Chain headshot. Chain headshot. Wow. Headshot. Chain headshot. Red team win. Kau ngapain di bawah Put sendiri, Put? Oi Putra. Ya. Lagi live kau? Hah? Iya, belum. Ngapain kau di bawah? Aku matiin dulu. Hah? Aku matiin dulu Matiin apa ya? live-nya. Kenapa? Kenapa kau matiin live-nya? Resek-resek ya. Mic kau itu loh berarti lo harus jangan mic tambahan, Put. Biar mic eksternal.
pakai apa ya? Hah? Pakai apa lagi? Ya beli headset lagi kau yang baru, yang Steel Series. Jadi pakai mic headset aja. Mic headsetmu rusak ya? Lagi main kau, Put? Masih lagi main kau? Di Clan ngap. It keeps me up at night. These dreams of a better life, where I don't have to run, I don't need to hide. I'll stand. All right, let's move out. Kok kayaknya nyetel lagunya begitu? Hah? Kayaknya nyetel lagunya begitu. Itu yang CS, Put. Nggak ada copyright-nya. Itu yang CS. Headshot. Kalau pakai lagu biasa kan nanti kena hak kita. Chain headshot. Tuh. Ribet. Nonton berapa orang ya? Ada orang 8. Turun lagi. Banyak aneh cuma ngecek, Put. Paling yang bertahan paling orang 4, orang 5. Double kill. Nah, aku udah ngeles. Halo semuanya. Balik lagi. Anjay. Chain headshot. Lebel. Chain killer. Headshot. Chain headshot. Tapi kayak noise gitu loh. Duh. Ganti mic aja kali putus-putus nggak ya? Kenapa? Aku kalau ganti mic putus-putus nggak ya? Headshot. Enggak lah. Chain headshot. Chain headshot. Jam mic eksternal, Put. Mic headset apaan ya? Ya, kayak mic kau sekarang kan eksternal kan? Maksudnya di luar dari headset kan? Aku matiin lagi dan live-nya. Tambahan maksud saya. Ya kan? Hmm. Anjir, nggak pernah kena Mbak. Pantesan live-nya keresok-keresok ya, anjrit. Apa suara kau apa suara PB-nya? Suara kau kan? Suara akunya. Chain headshot. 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 Tapi udah enggak. Hebat ya. Kenapa? Udah aman. Berarti jaringanmu itu mungkin sinyalmu apa sih sinyal ya? Apa wifi mungkin?
Gila nembak apalah klub kayak gini. Oh, dah. Join. Orang berapa yang nonton Gabut? Baru lah ya, baru 1. Udah berapa subscribermu? 420. Wih, masa? Serius. Cepet kali. Komen BM itu putih yang buat banyak ya. Aja ya. Main mah. Ya main apa aja. Waduh. Kalau RR ini kebanyakan orang lihat doang, Put. Oh, nggak nge-cheat, udah habis itu out, nggak subscribe kadang. Kalau main BM kan benar-benar diikutin bener kan, mabar lah ya nggak? Iya. Dua lini. Burung. Wih. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Jangan kena. Sini kau. Wow. Jauh kok dia dong. Kebanyakan suara ayah ya. Kenapa? Ayah libur. Kok hari Senin libur ya? Meliburkan diri. Kenapa? Ya semalam login sampai jam berapa kami? Jam 5 apa setengah 5? War. Ngapain lagi masuk kerja? Ngantuk lah. Terus izin dong. Iya. Tapi tetap absen nggak? Nggak. Enggak lah. Emang nggak dimarahin? Enggak lah. Yang penting kan udah izin itu loh. Izinnya ke siapa ya? Sama komandan lah. Gila gara-gara main PB loh. Wah, ampun, lehoy. Wah, nge-cheat ini angka ini. Nah dia 1 2 3 4 5 ini 192 nih. Bunyi-bunyi gitu ya. Suara yang mana? Mik aku. Kok bisa? Oh, bokong. Tidak kena. Double kill. Helmet protection. Headshot. Chain headshot. Waduh, woi. Fire in the hole. Headshot. Chain Kau semenjak kau live Put,
Pernah main RR sama anak-anak RR gak kau live? Ya. Pernah gak kau main RR sama anak RR? Kau lagi live nih, tapi main RR sama anak RR. Pernah? Nah, mereka lihat gak? Komen gak? Enggak kayaknya. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Chain stopper. Ayo lagi nonton live mau mana coba? Kau kan belum play nih. Tapi kalau di DS normal ya, normal bang gue. Tuh, iya bunyi-bunyi kresek gitu sih. Ayo udah nonton. Udah, coba. Aku mau lihat berapa jam tayangmu. Buka channel YouTube-mu. Ntar ya aku matiin dulu deh YouTube-nya. Jangan, gak usah. Biarin. Jangan matiin YouTube-nya, ngapain?
Enggak, aku emang mau nyoba ganti mic. Dah. Enggak, buka ini dulu. Dah, terus Oh, kemana? Video, channel Anda. Channel Anda. Channel Anda. Ntar lu nih ya, aku share screen aja, lihat aku. Gak usah. Belum. Aku YouTube kau udah dimatiin. Astaga. Astongley. Ngapain kau matiin YouTube-mu? Ada yang subscribe ya, 1 orang deh, lumayan. Lihat bentar 1 orang subscribe. Terus, Ah? halo. Mana kau? Tadi mana ya? 1 menit. Ayo udah lihat aku belum? Mana coba? Bentar. Bukan itu, dah. Monet. Sabar. Jangan kau hapus, kenapa kau hapus? Oh, yang baru, Udah, yang barusan. Udah itu monet, bawa sekali, ah, monet. Monet itu, monet. Ah, iya. 2 jam baru kau Ini. Ah, iya, 2 jam. Baru 2 jam orang nonton kau. Perlunya 4.000 jam. Kalau ayah Gila. kalau ayah udah 2.000. Asli ini. udah. Makanya aku bingung kok 10.000 jam orang nonton kau, hebat kali, nggak mungkin. Aku waktu tayang deh ya. Inilah. 21. Kalau monet ini put, jadi harus 4.000 jam baru bisa di monep. Gila. Berarti harus ini ya, harus nonton banyak gitu ya. Iya, terus yang nonton jangan parkir, jangan nonton habis nonton out gitu loh. Nonton selamanya. Kayak ayah nih ada orang 5 nonton ayah kayak gitu. Dia harus lama nonton ayah minimal. Kalau mau lihat coba ya, kalau mau lihat ini namanya, coba lihat live ya. Kalau misalnya mau lihat rata-rata orang nonton kita berapa jam, ada itu put. Kalau yang bagus, kalau nggak salah lebih dari berapa menit gitu loh. Mana ya ini di playlist, bukan analistik. Di analistik. Dan analistik ini loh, durasi nonton rata-rata 13,13 itu udah bagus. Ini harus orang lama put nontonnya gitu. Nah ini loh, kalau ayah paling lama ada dia YouTube-nya nih, mati dimakan cacing kau. Itu ayah paling lama. Ada orang nonton ayah. Jangan ini put, jangan cuma habis nonton out itu enggak. Dia enggak nama jumlah jam tayang gitu loh. Coba aku mau ngetes mic itu. Ini apa ya? Mic off. Tes. Bagus. Enggak ya, beda mic. Tes. Kau pakai mic apa lagi tuh? Ntar coba. Live YouTube Gremda. Ngapain kau Gus? Gremda. 59%. Belum nyampe 100.000 aku XP dapat hari ini, sialan. Makanya yang si Ilham itu loh, buat Ilham, terus si Dimas, terus siapa lagi yang lama-lama nonton ayah loh, seneng ayah sih tuh. Tapi kalau hanya ngecek doang, dia ini bersih apa enggak, ngecek apa enggak, itu nggak nambah jumlah tayang, cuman nambah jumlah yang nonton itu. BM BM sini put, promo BM put. Kayak si TX itu loh, si TX. Tahu kan nggak put, si TX itu tuh lumayan loh put. Udah banyak subscribernya, terus udah monet pula. Asik tuh orangnya.
Tuh. down, we will not relent. Now or never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now or never till the day that we dreamed of. I see it coming. We'll never back down. We will not relent. Now or Ayah udah 2 Put, nama Ayah Put. Partisipasi sama win Put. MPV clan-nya. Tinggal XP sama kill doang belum ini. Banyak mau nyusul si Dimas nih. you've been trying, but you're nothing like me. You can fake it, but you're not fooling me. If you jump in the fire, I'll be watching you burn. I'll be waiting till you get what you deserve. You've been lying across the 7 seas, tried to hide it, but now it's sink or swim. If you jump in the fire, watching you burn. I'll be waiting till you get just what you deserve. KD turunnya dari 61. Iya. Gara-gara mau naik bintang 4 itu, Gus. Main bom terus dia. All right, let's move out. Gara-gara main bom turun banyak. Fire in the hole! Helmet protection. Fire in the hole! Double kill. A-point! Ini kabur ya. B-point! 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 Gue join bang, yang mana? OAS. Mission success. Jangan lupa di subscribe ya OAS ya. Okay, Nanti satu tim aja. Fire in the hole! Fire in the hole. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Wow. Oke dia. Fire in the hole! Fire in the Fire hole. in the hole! Fire in the hole! Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Fire in the hole! Fire in the hole! Affirmative. Fire in the hole! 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 Headshot. A-point! Wah ampun. AWP itu hoki kali deh. Anjir.
Mission success. All right, let's move out. Fire in the hole! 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 Headshot. Chain headshot. Eight point! Eight point! Chain killer. Eight point! Bomb has been planted. Chain killer. B point! Team, fall back! Helmet protection. Salah anjing. Gak kena dia, Bah. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Double kill. Wah, gak kena. Mission success. All right, let's move out. Fire in the hole! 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 Helmet protection. Double kill. Triple kill. Fire in the hole! Chain killer. Eight point! Gak kena anjing. Dah, tai. Aduh. Kok gak kena aku nembak ya? Mission Tes kalau itu. success. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in Kan the masih hole! live ya. Fire in the hole! Fire in the hole! BM nih. Fire in the hole! Double kill. Headshot. Chain kill. Headshot.
Halo semuanya, balik lagi bersama saya Putra Nugroho. Oh, anjir. Yuk yang nonton yuk, di like yuk, Mission subscribe, di success. share. Yo yang nonton saya bisa cek channel aku yuk. Yang mau mabar di subscribe dulu ya. Kalau Fire in the hole! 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 Double kill. Headshot. Halo yang berjoin. A point! Chain killer. Chain killer. Bomb has been planted. Chain killer. Masih keresek-keresek nggak guys? Yang nonton bisa di komen ya. Bomb defused. Blue team win. Wih, 25 lo yang nge-kill WM lo. Mamam. FC ya? FC dong. Sombong kali. Ayo, siapa yang mau main setim, di subscribe dulu ya. Di subscribe, di like, di share, di komen. Kalau misalnya berbaik hati, Sultan boleh di donate. Boleh tuh di donate. Boleh, 50.000 boleh, nggak apa-apa, nggak maksa kok. Di subscribe dulu ya. 100.000 juga ikhlas. Sini Put, kita enak main ini aja Put, serum aja mainnya. Jangan ya, ini lagi room deket ya. Aku room deket juga room 11, kau room berapa? 8. Room siapa 3 tapi. Iya, nggak apa-apa, udah biar bisa aja. Subscriber ayah main. Rahmawati kok nggak salah nih. Setia loh sama ayah. Nonton terus ya. Rahmawati mana Rahmawati? Halo, join sini boleh. ICTV, kelihatannya ICTV ya, apa ICTV? CCTV ya, mantau masa Intel. Ntar ya guys, belum ada guys, orangnya guys. Waduh, Masuk yang Intel. digimon nih takut aku loh. Ah, kick aja lah digimon nih. Jangan gitu ya. Cheat nanti loh. KD-nya gede-gede loh, 65, 63 KD-nya, ngeri kali oh. 63, ah. Digimon nih takut aku loh. Kalau lagi nonton live ayah Put? Enggak, aku lagi live. Tapi kok ada Soraya itu? Iya kan aku ngetes lihat sekalian lihat. Kan ayah di DS. Ntar lagi mau pergi aku ah. Pergi kemana ya? Aku juga live bentar aja ya. Ke bengkel. Ngapain ke bengkel? Biasa mau. Alright, let's move out. Apanya? Pedal giginya. Lah ayah bukan Next Pajero. Fire in the hole! Fire in the hole! Putra nggak ngerti pula. Pedal gigi Put. Astaga ya ngerti. Fire in the hole! A point!
kopling kali ya, kopling. Perseneleng ya. Oh, nah gitu dong, lebih jelas ya. Tuh saya anak muda aja. Bisa-bisa aja lo pakai bom gas dia lo, kurang ajar. Dia pikir aku nggak ada bom gas apa? Mission success. Okay, let's go. Kayaknya kalau mau banyak penonton mah ya bikin konten ya. Benar. Nggak bisa kita nge-live mulu. Kalau nge-live mulu mah capek jatuhnya. Double kill. Gimana? Tuh sakit. Mission fail. Okay, let's go. Double kill. Halo guys, komen dong yang lagi nonton. Yuk yang nonton yuk, di like yuk, di komen. Mission Jangan lupa di success. share ya. Okay, let's Yo go. yang nonton di Aya bisa coba lihat channel aku. Sama juga yang nonton di Putra, lihat channel aku ayo. Ya boleh tuh. Boleh. AF dong. Astaga, dia kena bom sendiri. Astaga, si Star ini astaga. Enak kali ya. Space mobil motor nih, wung. Iya. Wung. Anjir. Mission success. Enak deh lo. All right, let's move out. Anjir. Tuh mati guys. Ayo sampai jam berapa ya? Aku off dulu lah abis ini. Bentar lagi juga. Helmet protection. Helmet protection. Fire in the hole. Lucu tim aku nih, kok malah dicari musuhnya lo. Astaga.
Bomb has been planted. Oke, gitu lah namanya. Nice shot. Aduh, All sakit right, bener. let's move out. Go, go, go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Wah, ampun. Kali lo. Fire in the hole. Tuh, roto guys. Fire in the hole. Ya, di sana masih banyak ini yang kena Fire in the hole. Omicron ya. Go, go, go. Udah tau ada musuh malah masang bom dia loh. Apa? Wih, ini anak. Oke deh. Okay, let's go. Baru pulang lah. Ya, baru pulang ya. Fire in the hole. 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 Helmet protection. Fire in the hole. Fire in the hole. Bomb has been planted. Dalam dia. Mission success. All right, let's move out. Go, go, go. Fire in the hole. Fire in the hole. Boleh guys. Fire in the hole. Chain headshot. Triple kill. Mission success. All right, let's move out. Fire in the hole.
Aduh, kemana belum ada nih? Ketemu nggak? Ketemu nggak? Put, mana si Putra ini? Off kok, Put? Loh, si Putra mana? Put? Putra? Oi, oi, oi. Yuk, yuk, yang nonton yuk, di like yuk. Di like, di subscribe, di share. Aduh, sakit perut pula aku. All right, let's move out. Fire in the hole! Fire in the hole! 8 points! 8 points! Fire in the hole! B point! Fire in the hole! Uy, astaga, panah pun. Bomb has been planted. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole! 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 Protection. Fire in the hole!
Mission success. All right, let's move out. Fire in the hole! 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 Nice shot! Fire in the hole! A point! B point! B point! Loh, kena dong. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Wah, ampun, kaget aku udah di situ dia. Fire in the hole. Anjir. Fire in the hole! Fire in the hole! Gila, bom gas semua. Mission fail. Okay, let's go. Ilham. Fire in the hole! Fire in the hole. A point! A point! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! A point! Fire in the hole. Oh, dari duit tembakin aku. Bomb has been planted. Makan aku. Hah? Apa dia? Apa? Apa? Kipas apa? Untuk apa? Okay, let's go. Untuk apa? Astaga. Fire in the hole! Astaga. Fire in the hole! Mana aku? Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole. Fire in the hole! Fire in the hole! Wah, mati ya. Buat mana aku nak tempat tulang. Kau dari mana kau jauh nian kau? All right, let's move out. Cover me! Headshot. Nice shot! Fire in the hole! Chain headshot. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Double kill. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole! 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 A point! Fire in the hole! A point! Fire in the hole! Fire in the hole. Ampun. Bom kasih itu. Yo, buat ulang. Okay, let's go. Fire in the hole! Headshot. Fire in the hole! Fire in the hole. Mission fail. Okay, let's go. B point! B point! B point! Fire in the hole! Point! Fire in the hole! Need backup. Fire in the hole! Need backup. Fire in the B hole. point! Headshot. Fire in the hole! B point! Fire in the hole! B point! Double kill. Affirmative. Wah, gak kena. Fire in the hole! Fire in the hole! B point! Buatlah makan aku, Mak Deon. Makan, Mission lalu bilang aku nak pergi. success. All right, let's move out. B point! B point! Fire in the hole! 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 B point! Fire in the hole! Panahnya. A point! A point! Affirmative. Fire in the hole! Hey, Fire in the hole! A point! A point! A point! Fire in the hole! A point! Bomb has been point. planted. A point!
Salah ya. Bomb Red team exploded. win. Ayo sendirian aja ya. Iya. Ah, bentar, Oh bentar. gini,